Komandante UPF rekoñese, ho rekursu umanu ne'ebé menus implika ba sira-nia servisu. Relasiona ho sasán kontrabandu sira ne'ebé mak kontinua tama mai territóriu laran, Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Euclides Belo hateten, situasaun sira-ne'e akontese kauza mós husi rekursu umanu ne'ebé menus. Maske nune'e UPF kontinua servisu maka'as no konsege prende sasán sira ne'ebé tama ilegalmente. Seguransa fronteira la'o di'ak. Ho rekursu Unidade Patrullamentu Fronteira ne'ebé mak menus, ita mantein nafatin maneja para depois membru sira bele hala'o servisu. Em koordenasaun ho Komandu Munisípiu, PNTL nian, tantu iha Suai, tantu iha Bobonaro, nune'e mós iha Oekusi. Rekursu umanu sira menus bele mós implika, bele mosu transasaun ilegál, maibé ita-boot sira bele akompaña katak objetu lubuk ida mak ami prende, ami halo koordenasaun ho Komandu Munisípiu ne'ebé maka iha liña fronteira, para depois halo prosesu ba evidénsia sira ne'ebé maka ami halo apreensaun. Daudaun ne'e membru UPF ne'ebé destaka iha área fronteira hamutuk 300 resin. Lucy Correia, GMN.